Pininali to mafan labang so video lang na kithan ponzi labang ki PM Kisan 23 installment kumantu si Kelongzima la sopot haksi ng than pachini ponik po nalitum labang so YouTube channel lang ng kaumri milang pulte nalitum kachingon pen subscribe ikon lapen videos tami nalitum share ponikon tali non patiek pen 23 installment PM Kisan natangka kumantu si Kelongzima long le prang ko PPSI si claim nang zima la so puthak non patiek pen la so video long chethan pononang lapet lang pononang Tang non chethan polonang PM Kisan 23 installment kumantuar ni si Kelongzima lapen long le prang ali tum ko PPSI si claim nang langman la so puthak ni non ang ton penalam na litum panang than pechini ponik po kiram tang to 22 installment labang ke 13 March 2026 RNC Surihiniwet Pustami direct benefit transfer pen bank account along labang ke government hin pen pipon iglo lapen la PM Kisan along amen kiduan abang phi tum stami 13 March arni labang ke Surihini long duniglo lasenon puthot 23 installment atang kastami government hin pen pidapo laben KPG adet labang ke fix pon pelang government hin pen sitame non la June la last week molom jong si long le pulotang ti July first week molom ke la Surihini PM Kisan atang ka labang ke long ikpo sitame dak official notification government hin pen pipon pelang jelan ana tarik si la PM Kisan la 23 installment atangka ki pipon ji pubangke official update pipon pelang lapen official update labang ke pilo pulotang te ni lista me nang litumaphan puthot video semar pen labang so YouTube channel along na piklang pon ikpo lapen alitum ning chibi gon 22 installment PM Kisan atangka la ke 13 March 2026 awot si thaplo lapen non la 23 installments kita ponzi labang ke la sochiklo kijut molom mate last week molom jong se la sochiklo last week molom long le pulotang te July first week molom ke nalitum la PM Kisan Surihini atangka labang ke long ikpo lapen akimi ka apply a process taminili dak ethethini alam nang than pachini ponik po akimi apply labang ke nalitum PM Kisan .gov.in official website long dam ikon lapen hoda new farmer registration podoji hola nalitum ber ikon kicheng sinalitum Aadhaar number ber nang po lapen state ber nang po select nang po lapen mobile numbers ta ber nang po ber deben na feed verify Aadhaar OTP bang dam ikpola Aadhaar card pin killing a mobile number along also OTP ba nalitum fill up nang po fill up de pen afi nalitum personal details address lain nalitum fill up tunang po bank account details nalitum fill up dun pameneng ji lapen oda IFSC code lata nalitum lang pameneng ji lapen personal details address lai fill up thai pen bank account fill up that pen afi land details tamen nalitum ka fill up dun nang ji kenang sot lo lapen la fill up thai lo pulotang te el final labangke nalitum as application submit nang post submit pen api nalitum panda acknowledgement a number long exi hala so number pen stame nalitum status bangke nalitum langpon ikmelo lapenon chethan polonang EKYC a process nalitum la PM Kisan 23 installment long le aprang nalitum EKYC abang complete tangma complete plema choklim lema lata nalitum ke check nangji kenang iksot lo EKYC process ke claim ji apa nalitum PM Kisan a portal long dam ikon lapen hoda Kisan portal do exi ada EKYC pugitok option do exi hola EKYC pugitok optional lo nalitum ber ikon hoda nalitum puthot Aadhaar number ber nang po lapen verify OTP nang po OTP lake nalitum Aadhaar card long killing a mobile number along OTP leik po hala so OTP nalitum fill up nang po fill up det pen api nalitum hoda KYC a process bang claim pon ikmelo by chance jong si OTP fill up det pen api stame server pine problem dokok pulotang te tebokhet CSC center dam igma hoda biometric
mate la finger keber misin doji la biometric eKYC nalitum CSC center long dampen claim dam egon lapen documents akiminon lapen la eKYC ke claim ho documents ke pon nangji lapen akimi ka apply ho documents ko PPS on sinangji ma pulo tangte laki Aadhaar card nangpo lapen land bank passbook nangji lapen Aadhaar card pen killing a mobile number lata do nangji lapen land documents tami do nangpo lapen offline jong se apply pulo tangte land documents pidun de pin tami nalitum PM Kisan ale bangki cu endun long lapen nalitum status chegi polotang de PM Kisan official website along damigon ada beneficiary status page tok doji hala sodim bernon derde pen aphi pothot ada Aadhaar number ka fill up adim doji mate ke tok ji adim do ada Aadhaar number nalitum tok igon lapen send OTP lom berigon Aadhaar card long kilinga mobile number along OTP leikpo hala so OTP ber iglo polotang te nalitum PM Kisan status tami celangpon ikmelo lalo lasi ning chibi tuno 22 installment PM Kisan la kitab adet la bangke kedam tang 13 March 2026 ahochi thapon lo lapen atangka kilong hala soch tami surihinian silong pon lo lapen non 23 installment kipi ponji adet la bangke government hin pen official notification pipon pila sitami labang so cheklo kijut molom nalitum long tahai jong sila bang so cheklo juna cheklo kijut molom long lete July cheklo kiching 1.10 adet an bangke labang song bong bangke nalitum PM Kisan atangka lake longpon ekvekpo lapen kilongzi labangke surihini weji lapen non amat ke government hin pen kapebat ponji stami thang notice pipon pela lapen notice lahai pipon lo polotangte nili puthot nalitum apan laso YouTube channel along nalitum lahai birta bangke thekpon long ikpo lasi nalitum laso YouTube channel subscribe kelang pulte subscribe pe tok doji hola sodim nalitum berigon lapen puthot notification nakile le hoda all pudoji all adim nalitum share dik denon lalo pulte nili jongsi video upload lo polotangte upload ketang pen nang litum a mobile along stami notification ang lepen nalitum langdon long fit po nasi domi thakmi kadu kawe karbichis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami nilhin pen kardom